ឲ្យ បុរាណ ពោល ថា កុំ ឲ្យ យក ឆ្អិន ជា ឆៅ កិច្ច ក្នុង ក្រៅ មាន មេត្រា កុំ អាង ឯង ប្រាជ្ញា ចោល ច្បាប់ ក្បួន លោក ព្រេង នាយ ច្បាប់ ក្បួន បុរាណ ណា ចា លោក ព្រឹក បញ្ជាក់ ប្រាប់ មក រួច ស្រេច ហើយ ថា បើ ធ្វើ តាម បែប សង្គាយនា ក៏ បី តាំង ងារ ឲ្យ មាន កស្សបៈ ឲ្យ មាន ព្រះ ឧបលី និង ឲ្យ មាន ព្រះ អនន្ត hay bà đôi chân tế miền ong khla lục mình sập bài bà tây chìm mùi tế lục tha dì bị khóc xong xa mai dạ lâu ní lên sát tay dôi chìm mùa nè bà hà rà hòn bị đào mò pra anh toàn ọ kè lè phong dôi chìm mùa bà hà rà hòn mà tăng nghe thạc luôn anh nâng ca sập bạc ca hà non này ná bởi trong tư bà tù nè là khao ông tới dôi chìm mùa khi mà đạ bình tà ruông đài nông อันนั้นគេហៅថាសម្ដែងមានន័យថាយើងមិនមែនតាំងខ្លួនឯងជាកស្សបៈជាអនន្តអីទេប៉ុន្តែជាតំណាងម្ដងមកគ្រាមកខណៈពេលសម្ដែងតែប៉ុណ្ណោះនៅប្រទេសស្រីលង្កាប្រទេសភូមាគេមិនមែនយកឈ្មោះទៅសម្ដែងទេគេបោះឲ្យគេនាំគ្នាដាក់ឈ្មោះតាមទៀតហ៎អង់គ្លេសឈ្មោះអនន្តឈ្មោះអនុរុទ្ធអីលន់អញ្ចឹងទៀតហ៎ ហើយយើងមិនដល់ថ្នាក់យកឈ្មោះគេនឹងមកប្រើផងគ្រាន់តែយកមកតំណាងពីព្រោះហេតុអីបានជាតំណាងធ្វើទៅតាមបែបសង្គាយនីមុននឹងសម្ដែងពធទេសនាក្រែ 3 នឹងឯងគឺវាមានប្រភពមានប្រវត្តិមកដែលហៅថាសង្គាយនីនឹងបញ្ជាក់ជាកិច្ចចុងក្រោយបន្ទាប់ពីការរៀបចំចាប់ដើមនេះ ខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពទាំង3អង្គក៏សូមអសីស្រ័យអភ័យទោសគ្រាន់តែតំណាងប្ររូបកិច្ចកម្មវិធីនឹងបន្តិចដោយសារថាមានបុរាណាចារៀបចំចឹងទៅហើយយើងក៏ដាក់តាមចឹងខ្ញុំកណានេះតំណាងថាប្រកាសសបៈទៅចោះជាអ្នករៀបចំលើកនៅសំណួរសួរទៅប្រធេរៈទាំងឡាយ ព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះគ្រូម្ចាស់ដែលនៅខាងឆ្វេងប្រហោះខ្ញុំប្រកាសរណាតាំងនាមថាជាព្រះឧបលីឧបលីថេលោកមានតួនាទីឆ្លើយខាងព្រះវិន័យប្រដ័យជាព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់ដែលគង់នៅខាងស្ដាំប្រហោះនៃខ្ញុំប្រកាសរណានេះដើរតួនាទីធ្វើជាព្រះអនន្តក្នុងកិច្ចឆ្លើយនៅព្រះសូត្រនិងព្រះអភិធម្មនៃតំណាងមកប៉ុណ្ណេះ ព្រះគុណម្ចាស់ដែលគង់នៅខាងក្រោយទាំងអស់នោះដើរតួនាទីជាព្រះនិកថែសម័យពុទ្ធកាលព្រះអង្គទៅទៅថ្មីថ្មីសង្គាយនានេះមានភិក្ខុសង្ឃចូលរួមរហូតដល់ 500 អង្គឥឡូវមិនបានប្រាំរយអង្គទេសន្មតប៉ុណ្ណឹងឯងបើអញ្ចឹងការសម្ដែងទៅលើសលួសខ្វះខាតបត់បាតអក្ខរៈចែងជាអ្នក เมตตาประคุณเจ้าองค์มัจฉสันดาปรปรณยสีสรายอภัยโตดลខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពទាំង3អង្គនេះផងសូមប្រគេនពរនិងសូមចម្រើនពរអ្នកមោតសភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអ្នកមោតសភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃជាអង្គម្ចាស់ដោយសេចក្តីគោរពដ៏សង្ខេបបែបខ្លី ដើម្បីកើតការចម្រើនជាពរជ័យដល់ប្រកាសរណាប្រគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមទេវតាថែរក្សាការពារប្រគុណជាអង្គម្ចាស់សាងភ្នួសបុះឲ្យបានរហូតដល់ចាស់ព្រឹទ្ធចាស់ព្រេងឆានចែកលបោតឆានពោតលបេះខ្មោចចាញ់តម្រេះធ្វើមិនត្រូវនៅរសារព្រះពុទ្ធសាសនាកុំឲ្យអង្គណាសឹកបាននៅសោះ ឲ្យមានបញ្ញាថ្លាពធិរៀនចេះបត្រៃបីដកហកមេបយោគត្រៃលក្ខត្រៃលោកតាំងពីត្រៃដាអត្ថកថាដីកាយយោជនីឲ្យចេះខ្ទេចចេះខ្ទីមានបញ្ញាភ្លឺថ្លារួចចាក់ទុកហើយឲ្យកើតកើតចម្រើនជាពរជ័យដល់យាយដល់តាអាចារ្យគណៈកម្មការអាញាធរដែនដីមន្ត្រីភូមិឃុំក្រុមជំនុំជំទប់សង្កាត់បលាត់ស្រុកសន្តិសុខកងឆ្លោះប៉ូលីសសេនាយោធាបជាការពារ
ពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដែលបាននឹងជឿញមកនេះសូមឲ្យមានសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើនអាយុវែងសុខភាពល្អកុំឲ្យឈឺកុំឲ្យមានជំងឺឈឺអពាធបៀតបៀនលហិតលហៃចុកដៃឈឺជើងឈឺក្បាលឈឺក្បូងតសៃតសូងលងតកៀកបោះបោមកំពកអលោកកាយអលោកព្រះ ក្នុងស្រែងបែងថ្ងៃទឹកនោមប្រៃទឹកនោមផ្អែមលឺឈាមលឺខ្លាញ់លឺស្កកងសែប្រែប្រះផ្លាស់ចេញពីរូបរាងកាយជំងឺទាំងឡាយកំឲ្យកើតមានដល់ញោមឡើយទាំងជំងឺចាស់ទាំងជំងឺថ្មីជំងឺផ្ដាសាយបាក់សីជំងឺអេតស៊ីដាជំងឺកូរ៉ូណាជំងឺសាអានស្ត្រា កំឲ្យមកប៉ះពីនៅក្រុមគ្រួសារញោមឡើយសូមអាយុវែងសុខភាពល្អកំឲ្យវង្វេងវង្វាន់ដូចសេចក្តីប្រាថ្នាលំដាប់ពីនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌ទេសនាមកថ្លាថ្លែងសម្ដែងចែកជូនជាទីសណ្ដាប់មុននឹងឈានចូលដល់របៀបវិរៈសង្គាយនីក្នុង បុរាណាចារ្យលោកប្រាប់ថាឲ្យនិទានពីមហាប្រិណិព្វានសូត្របន្តិចឲ្យស្ដាប់អាត្មាសង្ខេបសេចក្តីនោះក្នុងមហាប្រិណិព្វានសូត្រនឹងគេចង់សង្កត់ធ្ងន់ថាព្រះសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គរះឡើងបំភ្លឺលោកត្រាស់ដឹងឡើងបំភ្លឺលោកបីដូចជាដួងនៃពន្លឺមួយដួងភ្លឺត្រចះត្រចង់ ឲ្យពិភពលោកយើងនឹងបានភ្លឺស្វាងសัตว์លោកបានស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គទៅយល់ជ្រះថ្លាចេះដឹងបុណ្យដឹងបាបដឹងគុណទូខុសត្រូវដឹកនាំសัตว์បេសកកម្មរបស់ព្រះអង្គនឹងនិមន្តយាងអស់ 45ព្រះអង្គទៅគ្មានគ្រូអាចារ្យណាបង្ហាត់បង្រៀនទៀតទេព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែរំពឹងថាអត់ពីតថាគត់ទៅអ្នកមិនមានគ្រូបាអាចារ្យប្រៀនប្រដៅអ្នកទេតើមែនទេភិក្ខុសង្ឃឆ្លើយថាបបិទ្ធព្រះអង្គដូចចម្រើនពិតដូច្នោះហើយខ្ញុំព្រះអង្គគិតថាអំណះអត់ពីព្រះអង្គទៅខ្ញុំព្រះអង្គមិនមានគ្រូអាចារ្យណាបង្ហាត់បង្រៀនទៀតទេ ព្រះពុទ្ធថាភិក្ខុទាំងឡាយកុំគិតដូច្នោះឡើយព្រះធម៌ព្រះវិន័យទាំង 84,000 ព្រះធម្មខណ្ឌដែលព្រះអង្គបានសម្ដែងទូលមានប្រៀនប្រដៅអ្នកនឹងហើយជាគ្រូនៅជាមួយអ្នកអត់ពីតថាគតទៅអ្នកឯងមានគ្រូដល់ 84,000 នោះកាលតថាគតនៅគ្រូតែមួយអត់ពីតថាគតទៅគ្រូ 84,000 ព្រះអង្គដាក់អាយុសង្ខារួចហើយក៏ធ្វើដំណើរពីភូមិមួយទៅភូមិមួយភិក្ខុសង្ឃខ្លះនិមន្តយាងតាមព្រះអង្គព្រះអង្គប្រាប់ថាតថាគតឃើញភូមិនេះជាលើកចុងក្រោយទៅភូមិមួយទៀតព្រះអង្គថានន់តថាគតឃើញភូមិនេះជាលើកចុងក្រោយពាក្យនឹងដូចចុចបេះដូងមនុស្សឲ្យយំតម្រងលឺអញ្ចឹងយំសោកស្ដាយមិនយូរប៉ុន្មានព្រះអង្គទៅដល់ទីក្រុងកុសិនារាព្រះអង្គក៏បានបរិនិព្វានទៅ នៅក្រោមក្រសែភ្នែកភិក្ខុសាមណេរកំពុងតែមានការសោកស្ដាយព្រះអង្គព្រះនិព្វានបាត់ហើយមហាជននាំគ្នាយំសោកស្ដាយព្រះអរហន្តលោកអត់យំទេគ្រាន់តែមុខសង្កូតក្រៀមតាមកាន់ទុកតាមបែបធម្មតាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបទជននាំគ្នាយំយំអូយំសោកស្ដាយឥឡូវនឹងយំអស់ 7 ថ្ងៃហើយ ស្រាប់តែសពតតែពិខុពិខុរៀងចាស់ជាងគេមកអង្គនោះខត់ណែអាវុសោទៅយំធ្វើអីកាលពីព្រះអង្គនឹងនៅណាយើងធ្វើអញ្ចេះខុសធ្វើអញ្ចោះខុសតលនណាអែបអែបអបអបលែបលែបលបលបបានត្រូវចិត្តគាត់ហើយចុះបើឥឡូវគាត់នៅពៀនបាត់ទៅហើយវាមិនស្រួលហើយយើងចង់ធ្វើអីស្រាញ់ចិត្តយើងទៅជុំសោកស្ដាយធ្វើអីគ្រាន់តែលឺពាក្យប៉ុណ្ណេះ លោកនៅមិនសពទេព្រះអរហន្តលោកគិតឃើញថាព្រះអង្គទើបនឹងប្រេនិព្វានទៅ 7 ថ្ងៃសោះមានពាក្យដូច្នេះកើតឡើងចុះរាប់រយឆ្នាំទៅមុខទៀតតើធម៌ព្រះអង្គនឹងបាត់បង់ទៅឯណាបើអញ្ចឹងព្រះវិតកៈក៏កើតឡើងក៏ដល់ព្រះអរហន្តនឹកឃើញចង់ប្រមូលធម៌វិន័យរបស់ព្រះអង្គនឹងយកមកចងក្រងឡើងវិញតាកតងជាមួយស្ដេចអាជាតសត្វរាជនៅនគររាជជាគ្រឹះស្ដេចនោះក៏យល់ព្រមឧបត្ថម្ភឲ្យភិក្ខុសង្ឃប្រមូលធម៌ឡើងវិញចុះលោកអ្នកឧបត្ថម្ភ
buồn khai cõi một tiệt nom khnề thưa ở cao nơi lớp nôm về phê rẻ rư hai thà sát tà bò rà bòn cứ sát tà bàn nạc của hiên nơi nôm về phê rẻ nơi chọp chỉ môi nâng nôm mây xây cử ly khăn lệch các bài nôm cái chỉ câu đai thơm mà thơm lọp lang thơm mưa cái lãnh nâng đai ta miền rung phẩm bẩl cái lãnh lộp tròn cròn nâng thì khó xong chỉ rơ bàn buồn rơi cao sắp bẩm buồn ong khóa mà ong ở toàn bán cứ rung chạm bệ hà non bệ hà non màu cao ý kê bruh bệ hà non màn toàn xâm rạch thò bần nắp bởi thuơ ọt bệ hà non ọt cao tê bruh thò chạm nơi à non tổng ngọt chả ăn chinh kê bần đà à non màn toàn xâm rạch ả rà hát bởi dò màu tư khlạch vì màn xóm bruh bì khó xong sát ả rà hát rung chạm ơi bệ hà non xâm rạch ả rà hát à non chia yếm mà giúp ọt bồm xâm rạch xó sắp tới chết phù lãng đồ ế rì dạ bọt ngớp mình côi xăng mình xăng sắp tới xâm rạch bê nâng tớ đó là đàm bây cho ngài kết đăng thạc luôn bàn xâm rạch thua hói bê hà nón mốt khó nông đây mong ngớp chôm cả lãnh kê nâng tâm rộng mà hà chôn mưu thà ô bê hà nón xâm rạch ả hạt mèn bàn bà rúp cách xăng kia dân niên nâng lãng nâng bà vọt nâng ạ bàn dân thua kê bây nâng bà vọt nâng bà ca sạp mau hói ốp bà lây mà hói nâng bê hà nón đó là bên lúc sau bệ kà sạp bạc lúc xua bì nây tầng ơ tư ốc bà lây xua chọp tư thì khó xong đại châu ruộm tầng pram rồi ông nâng sốt làng với nhảy đôi khỉa bán xòn là mốt vô bị nâng tục hết đó là xua tư bệ sốt mau bệ hà non hà non chlòi ruộng hai thì khó xong tầng ơ sốt làng với nhảy đôi tiền tốt đại đôi bán xòn là mốt dọn chăng sốt ấy đôi khỉa hồi sốt bệ áp bị thòm có chăng đã xua bệ áp bị thòm rồi hồi sốt ấy đôi khỉa bán nôm khỉa chụp chăng à bịa đè sốt nông nơi ấy nà nơi nông bà trái bày đọ nâng anh bì bùa ọt toàn miên xa xê cầm bì tê chỉ nôn nông an chạm mọt bởi chạm tha mách toàn là sốt ấy đôi khỉa chăng bán chìa sân kia dân nia chỉ nôn cròi cròi mò tiết kê khlạch lịch nơi bà tê xa rây lăng ca sân kia dân nia tí buôn bán dô à bịa sốt nâng mò xa xê đại chìa dập hứ dường hào tha bà trái bày đọ tôn là sọp thằng ngày nâng chăng chỉ nôn nông cư chỉ nôn sốt đẹp toàn mọt ai bà nịa cả thái lục sốt kháng cròi ni tầm nang ai nịa sốt tiền nâng ạ bà nạ đó là bèo dương ai lục sốt ấy đôi lục tê sốt mần đôi bán bà ra nà cha lục chòm krong ạ tà bót xâm rạp sốt đà kì hai thà bót àn trai hãy bót àn trai nâng kì đạ riêng nơi kháng chóng sụp hơi phiền nà vỡ rẻ để chanh máu đôi cơ xuông thò mạc ca nâng xa sàn nà tiên cơ tuột bình nứt nâng ạ nụ nhát đôi xâm đạch bà xong khả riêng tăng pi khả nạ hãy bà xanh chị bót àn trai nâng việc khó mên xâm đạch chuông nát ai đạ màu rê nè khá lăn lưu lục sốt an trai thao à nâng việc khó hình chè việc khó hình cho viên một trăm trời ở chỗ bộ viên một trăm trời mấy cô xung đạch chuôn nát mất độ cho nhà hào thư xuông thò mà ca mấy cô mất độ cho nhà hào thư bột và xa thà nạm đất bọc bùm tăng vị đàm mô cái đạ nâng rồi dịp hư nâng đạ cho nông chương tha bọt an trai nâng xâm rạp sốt nông vị thịp xem xếng miên tê xin à kre bay kreo chọc tê xin à kre bay chế đàm chẳng bỏ ra nà cha về miền chẳng chẳng dương công lịch vạp thòa dương tập lịch bạch bong vạp thòa hai bàn thì không thằng ngày nè dương ăn được vật tam bộ bay này đam bây dương tập mưa bờ tây kê miền bờ tây nam mới cái chào vạp thòa kê thế miền đất khmer dương thế che đằng tin tuốt bỏ vạp thòa ai chào bỏ nẹt prạch cha chào sầm coi thằng ăn trên nẹt prạch tham ai bàn bờ tây kê bực lại trên nẹt prạch thì quan tro nẹt cha na mình đội dương ai tập ban che tuyết của vật nẹt cha chào lướt tầm cai luôn này ọt chẳng tê na nhôm na lấy nếp bà vọt hào tham hà bà rẽ nà biên nà sốt chọc mà bà nét chiên chô đó rồi biếp bà rẽ nây ca sang kia dân nì sốt nà tô mê phan tê sang khô bò bật bà sông đó chìm ràn bê nê kâm miên ca đò xong cua đò xong hai khi nhóm bà kà rà nà xong lước nơi bà vi nây xua tư bà ốp bà lây bà đại chế bà côn chế ông mà chá bà ốp bà lây bà ông mà chá ban lư sô xuyên xuyên bởi vì cha riêng chôm chặt chay ni hơi ta nâng miên bà mà tế bà dù bòl dù giang nà đai bà côn chế ông mà chá dù bòm lùm mồm khi nhóm bà kà rà nà nâng xù bà côn chế ông mà chá mần toàn dù bòm lùm mồm tế xông miên bà thê ra đầy kà mộc chó tù bà bông cung khi nhóm bà kà rà nà nâ rung chạm sát đáp đầm năng xông mà rật tình yên ni môn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ដោយឆ្នេះកុំឲ្យយូរពេលឡើយនឹងលើកនៅបញ្ហាកម្មដណ្ដឹងសួរដោយតទៅនេះព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះឧបលីដ៏មានភ្នួសបុស្សយូរដ៏ចម្រើនហើយតើវិន័យ៣ដកវិន័យ៣ដកនេះមានសេចក្តីបកប្រែកែសម្រាយអធិប្បាយយ៉ាងណាដែរសូមរិទ្ធិនីមន្តนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขนาโตเมอุสาวสังโฆยะวิสังขะสะ ปัตตกาลังอหังอุปาลังมหากัสสปัตเถเรณวินยะเปตตังปทาวิสัจจยังอวุโสมณีโลกดำเนินอายุครบพระองค์สังโฆริอัจจุนุมสังสนาโตโจสดับวัจจนังนุปิเมในขญมอุปาลัย ยติธาบาลยังกาลอรีกาลิปัตตกาลังเจียกาลสัมภูสังขะสะดอลประสังพร้อมเตียงปุตปริสัตต์ทั้งหลายอหังรีขญมอุปาลัยมหากัสสปัตเถเรณตบัดประมหากัสสปัตเถดำเนินอายุ ปทาโลกดังดังสู่หาวิในยะไปดักกังในกัมปีประวิในใบดักวิสัจจะยังกอบใบนักดอสรายอายตังโตตันดิพันเตกัสสปะบอปัตประมหาระยะกัสสปะปะสารายวิในใบดักเมียนในทักกันเจอ ឬក៏កញ្ច្រែងសម្រាប់តម្កល់ត្រូវនៅព្រះវិន័យនៃអមចាស់សូមទៀងជ្រាបសាធុសាធុជ្រាបច្បាស់ស្រឡះក្នុងចិត្តហើយបីដកជាកម្ពីឬកញ្ជើឬកញ្ច្រែងហើយតម្កល់នៅព្រះវិន័យបានគេហៅថាវិន័យបីដកចុះវិន័យនេះជាភាសាបាលីសោះ បើគិតជាខ្មែរយើងតើប្រែធម្មិចដែរអង្គម្ចាស់សូមនិមន្តឆ្លើយប្រែតាមជើងកម្ពីប្រែតថាធោដែលនាំទៅដោយវិសេសណាអង្គម្ចាស់សូមជ្រាបសាធុធោនាំទៅដោយវិសេសធោនឹងនាំអីទៅដោយវិសេសនោះសូមរតនាវិសាជនីនាំកាយនិងវិចាទៅដោយវិសេសណាអង្គម្ចាស់សូមជ្រាប នាំកាយនាំវាចាទៅដោយវិសេសនឹងតើនាំទៅកន្លែងណាសូមនិមន្តបំភ្លឺនាំឲ្យប្រព្រឹត្តចុះទៅក្នុងព្រះវិន័យណាអមចាស់សូមជ្រាបសាធុចុះបើមនុស្សដែលមានធម៌នាំកាយនាំវាចាឲ្យប្រព្រឹត្តទៅនឹង
mà bài hơi mà nuốt đan mình miên thọ mà nòm cài nòm về cha và bật tới nâng mà bài cho nẹt từng pì nâng và khó khăn này mấy nẹt đan mình toàn nòm tới nâng mấy hơi nẹt đan nòm tới nâng và miên lẽ cả nặng khó khăn này dừng mạch đai xôm ni môn phan tế thề ra bò bất phàm ha ra ya ca sập nẹt nam miên thọ miên vị này và bật tới nòng cài nâng nòng về cha đọ vị xe trăm trời là ô nẹ nốt tư chung một tháng bỏ bật trời rứ có miên vị nấy nòm tư đòi vị xe và nẹ nốt tư tái bánh tay mình và có đòi vị xe tê nòm tư đòi khóc nòm tư đòi khóc nòm tư mình trời nốt mình mốt mên mên chung một tháng vị nấy tê cứ nom tờ đá vẫn tờ nom tới mình và có đôi vì sẽ tê là ông mà chạc sông trịp xa thô nhầm bà cả ra na sông thla thlai xâm đánh nữ cắt ta nhu ta thoa đó trịp chứ đòn ca bỏ sài bụng phư sẽ cái đầy nì nhôm nhiệt bàn trịp hai ca để đất nom cai nom vì cha dương nâng oi cùng oi bà bình bư ba nom tờ rô plâu bôn chìa bì xe chìm rè bắt băng nơi ạ của sol chung vinh khuôn nâng cầm oi vì mọc ba mọc bì bù mọt dương nâng phân nè kìa oi bì tà chìa kìa oi bì chìa mọc kìa oi bì bàn nà mọt oi tà mùi nâng bà nai bà xanh dì mọt bì tiết bà bà nà hà nê tà dây tà đám kìa dây tà bì nâng gò bà bà mọt tà mùi nâng rô xin chăm bìa gò bà bà hay bà xanh dì mọt bì tiết vì tìa xì khuyên bà thù rê chẳng hỏi về cha dương này bố rán thăm mọt ọt cầm rộp kì thạp lâu nâng về vên bà nằm mọt nâng về vên chiêng lâu tiết bởi mình miền vì này dù mà tục dù mà không mà cồn tiết mọt mà nụ chơi tập bạch tơ à cầm hoa kì bà bánh con đáy dây dì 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 đào toàn là bà bánh phân nông đúng không à cầm hoa lúc này mới lọt sơ khơi nha chẳng á hãy khơi nha kháng cầm hoa lúc xong anh tình tôi cho chẳng tới vừa rít dì dì đào là chẳng tới à nâng về toàn tầm miền vì này không cồn ở cài nâng con chăng đai to là miền vì nay chui khôm khrom bệ con chỉ ông mà cha bệ ốp bà lấy đo chìm ràn cho bệ vì nay bày đọc đai là bệ sa ma sam put chia sầm đạch nay bệ ar na văn nan nhiên chia sầm đạch nay nẹp rạc nô bệ ông trông tra sầm đạch miền bà man cầm phi tử sô mà rật tình nê chá lời cả tạm mang và cả năng pram cầm pi nô chmu ở vây khla sông rọp atikam mang pa chất tây giang maha vẹt càng chôn lò vẹt càng pa rê vá răng phân tê ká sơ pa bò bất pra maha rê yá ká sọp bà chùm rán cầm pi pra vị nay miên pram nô môi chmu atikam pi maha vẹt bay chôn lò vẹt buôn pa rê vá rẹt nghe được bạc môi vậy hà tị cam mán pa chất tài dạ môi sông thôi khỏi quên như ruông tật ớt trây chìa prang là âm cha sông tiền triệp xa thụ triệp hai bà con chìa ông mà cha chẳng cầm pi nâng miền pram cầm pi bà vì nay chỉ chấp bạp xâm rạp ọp rùm cài vì cha rà bò mà nụ nâng miền pram cầm pi bà con mà cha tiếng pram cầm pi miên niêm đời riệp rom mau mình miên a thì cam pa cho tới dạ cho là vẹt mà ha vẹt bệ và ra ai sọc bẹp giang nó ta bậc kết chỉ thọ mà khăn miên bà man thọ mà khăn tai sôm ni môn chay miên pi mơ một quan bà thọ mà khăn là âm mà cha sôm tiền triệp xa thâu bà bầy na pi mơ môi quan bà thọ mà khăn cho bà vì nay để bà bốt trông tra xâm đầy nâng xâm đầy xâm rắp ta bị khổ xong tế rư có xâm rắp nà nà khá lạc đài xô mà rất tình đê chui bầm phử xâm đầy chồng phúc bọc quân phí phúc nà âm mà cha xong tiền triệp cả tạ măng phí phúc nô ta phúc nà mùi hay phúc nà mùi tiết xôm ni môn chá lời kể hị chạc pháp bạ chỉ tăng vị nì yô bà nhạc tê phán tê ká sơ pháp bò bất bạc mà hà rây ká sọc
Vị này đã bởi cháu phục một lúc lô trả bánh nhạt nút bán đọc bởi cuốn phí phụ cư pháp bởi chất một phụ nâng cỏ hoa một phụ nạ âm mà cha xong tiền triệp. Ô, triệp hai bởi cuốn chìa ông mà cha á tệ sân ta răng khâu á bênh hai bởi bê thay thay phí ru phí xa lờ môm sẽ đạp dồn bàn. Vị này nâng mình men bởi ông đặt bọt bình chia nâng ta bị khâu xong tê. Phật sọ đài. Nhưng chẳng bởi thân cho dương chạp tu vì Phật sông nghĩa mà mơ tu nó này đài. Vì bởi vì này nâng mình men miên tập Phật sông miên tập vì khâu xa mà này tế nhôm nhất có miên vì này đài. Vẫn là mình đang thả vì này ấy khá tê. Sùa tiết. Bởi con chỉ ông mà chắc. Ở chỗ này khang bởi cô từng bị bộ nâng. Bộ môi. Bạn đó là vì này bẹp nà. Với bộ môi tiết bạn đó là vì này bẹp nà. Khá là xông mê ta rung kì. Sẽ cái đây ở bàn khá bọc khá bài bằng tách xông này môn. À kia rì dạ vì này dô kì hì. Kì hì cắt thờ cao hào tế. À nà kia rì dạ vì này dô pháp bạ chì tao hào tế. Phan tế kà sơ bạ bò bất bà mà hà rì dạ kà sọp. Bà cô là bị phụ ní, miền vị này khóc nìa. Miền chmu bè vị này ní khóc nìa. Nẹ bù ruột nông sát sá, bàn đau bị khóc nấy. Sa mà nê rây nâng sắc khả mà ná. Bà sàm cốt bà nhát bà vị này chmu tha ạ na kia rì dạ vị này. Rí ai phút bà rì sát nạ krup krom tiết. Bà sàm mà sàm phút trung bà nhát bà vệ nấy cầm nót chìa sàm mà nhà phì thiên miên niêm bà cọt thà a kia rì dạc vệ nấy nạ âm mà chắc sống bà mà hà rì dạc kà sọc chìa. Còn dù lì chìa bà thà bà phì khâu xong ông bà phì chết phì khâu sàm mà nê nê kì hào thà a nà kia rì dạc vệ nấy. Vì này xâm rạp nè ọt mên phụ tế ọt mên xâm bành. Ai à kia rì dạ vì này cứ vì này xâm rạp nhôm nhít đè mên phụ tế mên xâm bành năng. À nhóm cả ná trong xua bà to tới tiết thạ. Sẽ khắc đây cô trùa trùa tới cho. Cho vì này khang phì khâu xong ong xa mà nê chì bạp bà chết nâng mên ở vầy khá. Ở cho nẹ đàn miên tiết cực cường chiều bà sọ bà sĩ ca rứa của chiều cổ hoa nô. Miên vì này cô lạc nạ khá là. Xong mà rất tình yêu chúi bầm phư sĩ ca đây ní xong ní môn. Bà kết chiều cô lạc nông bệnh về này rốt chiều biết tài ca. Bà kênh bà mà hà rây ca sọp bầm ỏi quên chào lòi tam sầm nú. Nẹ bu khăn nông bà bút tà sát sá ná. Miên phì khâu tị xạm phì khâu nay xạm bà nê. Sa mà nê rây nâng sắc khả mà ná miên vị nây khóc khóc nìa. À nô lao ông ta tam bách cho bọn nợ phiếp căng tử chiếm miên nẹ búa tử bi bộ phết. Cứ bị khóc nâng sa mà nê đôi chân nét cháu bà kênh nợ bị khóc. Miên bè vị nây cứ trâu bọn nợ bạch. Nâu sâu tầng buôn rộ bọc luôn đè khăn nông nút. Miễn phân này bắt tam sạc khá bắt khăn nông pha để mau khá sang và rạ sớt để miễn phí rôi mà phây phùng phơ sạc khá bắt cho mù là than. Rí ai xa mà nê chia ả nụ bạc xâm phôn phùng toàn ban xâm rạch nhạt tệ tụ thể hiện ca màu viết cha chỉ vì khó. Lô trây phân này bắt nơi ạc tờ rây cả sớt cử sớt đọc. Cứ miên pa na tử pa ạ tử nia tiên ca mệ mục ạ pram mà chả ra ya lạ ra hốt tử đol ụt. Chiết tử rút và ra chả tắp và đắc ca hạ na. Chiết chiết ti bổng phật hai mần trăm tế ạ tử rây ca sơ đọc và nó. Trời miên toàn là cam nụt đọc nia sở nang kẹt nụt đọc sở khay ở vọt chất sở pram. Bạn này bắt chìa cô cháu lòi bà kinh bà nít nít chìa. Miết tật than xâm rạp. Nẹ buộc khăn nông bà sát sá nít cổ rút bạn này bắt. Bắt bà chết na cổ rút tam sạc khá bọc. Chìa mù là than bàn bà nít chmú tha. Chìa nẹ bạn này bắt khăn nông vì này. Rí ai nhôm nhiệt.
nẹt cúc cồng tè bà sầm tai chân chỉ sợ kha bóp miền sầu prám sầu bẩm bay ní chỉ mu là than con bà sầm tai ở rùm rùm nghe chăm ao chmu thao vị này nóng cực bà sầm ma sầm put bà ông trung sầm cúc sầm tai tờ lứ cốc sầu là cam mà bọt đập đại cốc sầu là cam mà bọt đằng đập ní sầm cúc tờ tam thuế rư cam bay cây cam miệt bay sắc khà bót bị chay cam miệt buôn sắc khà bót nằm manu cam miên bay sắc khà bót cây cam bay bị chay cam buôn manu cam bay bầu châu khné tây chia cốt son là cam mà bót đọt nhôm nhiệt nẹt cục cồng tẹt sầm bay na prân này bát tam cốt son là cam mà bót tẹt đọt ní mua tha chia nẹ prân này bát nơi cả hết để cả vì này nấy nẹ miên tiếc cục cồng sầm bay phan tế thế ra bo bất phàm ha đây cả sập được chấm ra hơn đồ bằng cung khi nhom bậc cầu ná chay miệt để cả cô này bẹ về này sầm rập bắp bạch chết nâng cơ hoa miên phần ban phần này sớm tiến phần má thải triệp sân tà răng khao vẹ phật chí lọ khlăng ná tu bây chìm lời chlời ni thả khlây giang ná khô bần tà viên ní khá đọc mọ khlâm hoa khlăng bì bố bờ vẹn chinh ai bì tới cô vi ọt miên ai hùa bì kà lạy nâng đài ní khlây mến phần này cho mạ kà lạy khlâm sầm ra bị khổ song ông sam mình ấy atama mình trong bệnh trạng bệnh thai em thấy phần là sầm ra nhôm nhất miền là sal pram sal bầm bay sal đọp hơi nâng ra xa cam mà bọt nâng áp à, nâng ngói khlâm nâng mà rồi là ngay ở căn tập phần nâng bàn nó bị cướp cướp nai chẳng nhôm nhất miền thọ miền vị này đài à, lấy đam bay chìa ca đô nơi bạ để già ca nghĩa rì bài tranh pi tam lùm nôm cầm pí nhom cả ná miên chùm ngò lần chùm ngò lần chè khang pi khổ sống bờ lúc trời ạ bạch bà ra chức thì trời sắp chào thấy ông nâng ách mọ buộc chì xa mà nê vânh ấy bàn thấy bờ xa mà nê trời nìa sở nàng kia à nâng cộp sắp chào đá phần tết buộc vânh có bàn hãy đòi tập bên xa mà nê miên tù toàn là cắm trời ta đặt toàn là cắm bàn ruột luôn hãy bởi vì khẩu xong trời ở bát ba chất tử dạ bát tục con ấy trời màu xâm đài nhạc bát bàn ruột luôn hãy cho dây ta quạt miên vì nê miên xa là đài cho bởi quạt đạch xa là cho bởi quạt miên tù ta quạt trời xâm đài nhạc bát đài rưu có đặt toàn là cắm đặt ở quạt rơi tức rưu có quay nâng phần nông rưu có thứ mạch nữa bởi dây ta nâng chả lòng dây đam kê chê kê chả lòng thua mạch đạch sở đạch ấy chẳng thức tao miên vị thi đọc ra giang nà đài thế bởi con chìa ông mà chắc xông rùm kê sẽ cái đây tờ tam ca dù đăng mà cho xông ni môn hoàn tê thê ra bò bất bà mà ha ra dạ ca sắp bật chùm ra ấn chòm bu nhiệt nhôm bất bà rì sát mình miên bọt tờ than xâm rạp đạch tô toàn đại tự tam cầm rắp chia cờ rũ ca bát rư là hũ ca bát tê Brahma ha ra ya ca sáp ban bẩm phứ sầm rắp bát bạch chết hai khyom bồ câu na tham á bẩm bát chê lịch sạch đầy thái nom về chẳng sông bạch chết và kiên chầm lai khay sầm rắp túc thưa chia nị tu đo Brahma ha ra ya ca sáp phong đo nhiệt nhôm bật bật sạt phong cây cam bay và chay cam buôn nâng mà nụ cam bay đại nhiệt nhôm cổ rục prân này bạc ní mua thá prân này bạc tờ tam pra vị này cổ prất cây cam cây sao chả rắc miền bay và chay sao chả rắc miền buôn mà nụ sao chả rắc miền bay prân này bạc ở trời cây sao chả rắc bay và chay sao chả rắc buôn mà nụ sao chả rắc bay nâng prân này bắt trời là ổ chmô thà nóm tự đói vì xe vì xe tròn ná thà cây vì cha chất rộp bỏ nhiệt nhôm bột bò để sạp nâng anh cứ mình chê mình thlẹt mình chrôl mình hút tự ạ và sao tự tốt chả rắc tê
đài tư chìa cờ sol tư chìa bôn tư chìa sốt chả rách nâng nông hái đời chung một thà nôm tư đau bị xe ai bà ốc bà ma miên chú rô miên chú rô miên đạch miên rô loát miên bà phiên miên bà bruk miên bruk miên thli ấy tao trời thư mạch trời đã toàn là cam trời xong đây chìa vụt khan là vị thi rư đôi tê xà na vị thi rư co trời chìa toàn đẹp vị thi đôi pháp và chất nạ bu hru xong nông xa xa na đai đu mà đách thả ạch tê ai bà ọt xa lạc nhông bà câu na pa na để pa ta vê rạc mà ni ạ tân ni ạ tia ca mê mục xa xa ra đách khla rà loát khla bà piêl khla bà bruk khla lúc khla khli ấy khla nhưng thương mách ao ta nè đạ toàn là cam dễ rư dễ đạ toàn là cam ta rư có tầng ta tầng dễ ca na bật đạch bật lúc bật khli ấy bao bật phía bao bật bruk hơi màu vọt bù thì vọt ao bật chai át thì ca đạ toàn là cam rư ca nạ cam mà ca cha đạ toàn là cam đạ tố rư trâu xâm đai nhạc bát xâm đai tố xâm đai sân thả ạch tì hãy bà ắt ra thơ máy thả trớ xa ma tiến làng vinh rồi nhiệt nhôm bụt bò đại sát tu xa tu vừa nay rồi bỏ nhiệt nhôm cát láng đau chê tà na hắn xây láng và tia mi mà niên bò đại sát tàng lai mà niên bị khóc tàng lai chê tà na nó chê tu xa hãy bà đăng thả đạch bà piêl bà prú thú thú liê đau dần lư hơi nó mùa giả tất mà đón, mùa sân mà đón trời ảnh chơi mộng xa ma tiên càng dầu làng huynh này là ông mà cha bàn sâu mà nhà ai chạy giao mê phan tê ai chạy giả tha lại cho màu miền này tha tu cũng hâu hợp bọc nhóm đào vừa phlean phlịch đôi cài đau vừa cha thua âu sâu phlúc thli bộ phiên bộ phlúc thlúc đạch đôi bà ca na nhóm bà ca ra na miên chê ta na sa ma tiên ao sal ni lo o thai ra xa ở chóp ở chết ao pran để bạc trăm trâu sa ma tiên can dự quinh nên chẳng hãy tê chẳng nhôm chẳng nó bà sal đạch sal thu sal thli ta thơ mách thật ra miên chê ta na sa ma tiên làng quinh chẳng bán mùi sâu mùi ở tất nâng mà sông sâu mà đong mùi ở tất mà sông sâu mà đong sông cả lại ta ấy ta bởi vì mặt đại tế nâng sâu nâng sông giảm mách thả sông tới căn ta chuộp căn ta lọ căn ta chuộp chuôn đó cho bộ ốc của ma ta bởi miên bộ phía bộ bụt thả lúc đáy miên kê ta ná sả ma tiên lại bò để sọt làng huynh ở trăm trâu làng huynh nên sẽ cái đây nâng chlòi bộ phần nâng cho mình bàn vật thà rộp phụ sạ về anh tê pru bánh mây nâng mà hà thai à nụ thai nâng si mau cái ọ khá là mau ấy vua mau cái thà mau bay tê sạ mau bay sai sắp bàn mặt đỏ dành chẳng bởi chlòi dù về anh tê vì khóc mau kê dành bởi kênh chlòi bởi kênh bởi mà hà thai đại bàn xua sẽ cái đây nì nhóm của cầu nà thơm á, mình là ạ, là ai, mình có bài, mình có bò, mình sơ sơ đôi chứ bà hà thai đi. Chào lời tài tâm, bà nhà vừa chá ta, vừa bạc khá, vừa phlịch khá, chư thông chá phong á chân. Chào lời bàn bà màn bà phân năng tâm, ca chế chăm sớm tiên bà mà hà. À rây ca sọp chí điệp. Cần nà ô bà côn nà, bà côn chì ông mà chá. Vì ruột có bỏ khá bài miền này từ lùm từ liên hào chú bà lô. Nhóm gà nà xô mà xìa xài đai ngay nè chàn màu tách đau xa thua tâm nào chạy mò chôm ta làn thông thông nơi vì bộ. Mà lo hỏi mình hiền lươn và màn nè. Thấy chạy mò nực xa màn ta đôi rõ đón ta mà màu đó là. Ngày nè lên chân bì màu màn đó là. Rồi làn vì chả ơn tuyết nơi vì mốc ngày nắng rồi chạy nè mình hiền. Tùm rõm ta và cái bàn mùi mùi nó. Thấy chết tôi bay bà con mà cha miền quê cha nơi hot à mấy con đau bàn tay roll chùm lai bỏ sài rồi bỏ bà đại chế bà con chế mà cha đôi chế bẩn toát đôi chế bà tiếp mũi bầm phư bút thà bò ra sạt vì bà bà đại chế bà con chế mà cha nâng nhôm nhiết chia sạch sạch cha bằng riêng nơi xà la bà lấy chọn khô
chế bị xe chùm niên nạ kháng thò kháng vi nây kháng ạ phí thòm. Ông thòm mà cực thấp rưu cơ bà xong, ông khá đàn lục mần bàn châu lục nông xà la riêng mần bàn tiếng tòa tế lục tế tàm vô há chôn cá miền lịch miền phleang miền phluát khó bà tốt ai khó ai ai miền khó ai miền trâu. Bần tay bà đại chì bà cún chì bà cú sát ra cha tùm rong bà xong mà sọc mài. Bị bùa thua vì nây đàn kì sạc xa sao chìa hơi bằng cao ở miền cơ xuông thòm mà ca. Ở miền xa la bà lây chôn khu bùa miền cả nạ xong khả nà dụa xâm đạch bà xong khả rích cực rộng. Lúc ta khá quát tha chê hình chê, lúc ta khá chê hình chô hòa thơm à vô lò tha. Lúc ta bơ lúc ta chê đăng chân lúc ta tự prap đô lúc xuông thòm mà ca thân nạ lư phong ai kì dô tam phong không chê ta anh. Bùa kì bằng riêng mà sọc khám ai. Hãy lúc ta chết đang chết vì cái pin nào mà hãy lưu cái thả đại. Chẳng bà nà thầm à thà bơ cả lãnh đeo ọp rung cả lãnh đẹp sai chênh vì lưu màu nế cư cả lãnh krat krom. Tam bà trai bày đọc tam át thạ cả thạ đầy ca cho bà lo hai. Nhôm nhiên sẽ đạp cho mình chả lòng mình khó mình sẽ bích sẽ bơ. Mình lập lô mình sẽ đẹp sơ tê. Mình mên bà thòm mà cả thập thà xa màn tê chỉ xa xa cha bà lây cho anh khu hôn hả nhôm. Phần này ạ phì thòm, phần này kháng bệnh vì nây ní, cứ thà chàn phò dài. Bà chẳng tế đòi xa phêl về liền nâng việc khách tương bốc một tạch mến, và khá nhóm cả ná, cũng vì thà lọc đào tàm sọc tàm sài nâng, miền chìm ngon lần tạch một tuổi, bà chẳng tế khá nhóm cả ná xong, xua bì bà nhà hà, khá lạ đàm bây bật đầy chì bà con chùi bòm phlư mà xử nua bì tiệt. Dây bì dây ta sọc khá lạ, có xong xa ma tiên xa lạ phòng bay h đó là ngày nâng miên kì sốt môn tam phùm tam sọc ấy. Đại chân này kìa rạch tình yêu sẵn phám quạt mình hiên là rạch tình yêu quạt mình hiên chui sốt kê tê. Quạt mình hiên xóm đoàn tê tê quạt thà ta xóm tất sẵn phùm bay quạt lẹ mò phám vinh. Hãy nè khá là quạt thà viêm ấy tê. Sốt tư viêm ban và thay em tiết ta viêm miên thư lẹ mò ấy ná. Hãy đòi chết về ọt cho bác đi to là tư thân nạn lửa ai. Tân năng ngùi. Miền dây khá là tiết quát ra xa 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 phẩm bấy quát mình hộp bài cho mùi nẹ xa phạm tê ta hộp thức lẹ xa quát. Nẹ khá là quát thua xa đọc thua xa ma thị quát mình hộp bài cho mùi nẹ xa phẩm bấy tê thức lẹ xa quát. Nẹ khá là xa ma thị căn xa đọc ọt hoài anh cùng lúc nên nếu có thả xa xa ma ở khá nì. Thế cực tự bày dùm nua bày hạt phò ní để khá nhóm gần à xa chụp bà tiết nhất tam sọc xa chùm ca chôn nà bọt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nên tía bà sang xe sốc nẹ xa mê chân tế văn đi ta. Nè, bà mà hà rây ca sọp bàn lướt xa xa. Nhâm bà cô nà thma nâng xa tra cha tùm rong tư. Bàn đề, nè tùm rong bàn đề nẹ trọng đề tê. Rồi nẹ viên tùm rong tư đề. Tùm rong tư đề. Và nà lâu nâng cháu lâu đi bà kênh cho. Chẳng mê nhầm bà cô nà thơm à nâng cơ thơ lọp chút, thơ lọp lưu, đọc xa ráy. Xâm nu bà nhà hà nâng chăng. Đô chìa bà mà hà rây ca sọp phong tài. Chui sốt kê tơ bà ọt ngọt ai khâu đề. Cô nhìn xa mà tiên càng dọc xa lâu bà mấy nông chất ở bà dương rùi hơi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Công chẳng ấy từ tôi đây ở đây để bố chê ta na dương xa mà tiến xa lô bóng bấy rút một hai. Nâng môi, bì tiết nâng xa lô bóng trăm xa lô bóng bấy.
nó sao bom bay nó cái mà ngay nó trăng nám mà dùng mà ngay nó cứ trăng tay sạc hạ bọt đi bằng mán đi bằng môi nhà sạc hạ bọt đi bằng môi cứ ngay sao nó ngay ở bao sọt nó ngay cứ mấn bò đi phố cả hạ bê là nghiêng nên nè sao bom bay ai bắn là đo sạc hạ bọt đi bay sạc hạ bọt đi bay sạc hạ bọt đại lược sal pram nó cứ sắc hạ bát tì bay sắc hạ bát tì phẩm mũi sắc hạ bát tì phẩm pal tì phẩm bay nương hai nhà sắc hạ bát tì phẩm bay nương cứ ạ tì bay nương cứ ạ pram mà chạ ra ya miền này thà nè sama tiên sal phẩm bay nương ấy cứ mần ru nơi chỉ mũi đây nương của quân ở mũi chỉ vật nhôm đăng ai tham ăn đại nhân chẳng tham ăn tham mạch lưu nâng tiết văn bậc kệ sal pram mình đề văn là hướng ta sal bẩm bấy cứ bài à ha pê là nghĩa mình bỏ để phố ca ru mu ru chia phe đi ye swa mấy ru mu ru nơi chỉ mùi khnề nâng mối pi mình tộc tài cương à lang ca sát sang riêng cai đạp lên và câu đầu đom ấy nâng coi ti phù hộ của má là nâng cầm bay chẳng còn mơ ai cũng thấy sau là ai tập pram khi ông cầm bay cana tổ tu tiên giờ mua khi niên coi sao mà khi niên về tới chỉ ôi cha sa ya nè mà ha sa ya na mình ai nhận đề nàng cứ ông coi xem ai khnề từ tu tiên là ha xem ai khnề hậu bài tận tâm khnề thưa cái càng ngày ấy đố khnề còn đại ca xem ai tiên càng giàu nên sẽ khá bớt học khnề nàng hãy chui sâu khnề có ở miền tổ đại cùng áo từ dương miền che tận na thấy ca bị bực và lâm láng xem ai tiên cùng bay ấy đó là nghệ láng đầu chặt mà xem ai tiên prám à nâng của pil nà sao bà nhớ người ta của pil mà đăng chỉ mùi na vẫn là che tà na là bà nhớ bậc mình vòng bay hơi là nghĩ đang còn là chui sâu vòng quanh cách là bà kê chia của sao tầm dáng mình trời tốt mình lẽ sao mà phàm mình đi nà anh chàng nâng sầm nua tì mùi lòi nó để thà để sâu vô ở hai chàng sầm nua thì khăn ông môi nó bị miệt bay giùm nói ATP nè sầm ma tiên căn đạp ra này bắt khăn ông về đây bay đọt nế là ắt là ó bà à này sáng này ca trâu trông bè về đây nó miệt đọc à hai bờ sầm rách bị côn là thò khăn ông ca ra này bắt ra về đây với nhà nà quốc ban sầm rách là trai vị chia từ vị chia bay miễn châu tâu của ba tử vị chia bộ phê nó về xa nó sở tệ vị chia châu tâu của ba tử vị chia nó a sở vẹn cái dạo vị chia ai phàm hà rây ca sọp thà trong đó là nụ xa dạng mạch đài thà tê sana nó cứ ăn nụ xa hai tê sana nó sẽ đạp tăng vị đa là hột mà nâng nâng hơi chỉ ăn nụ xa ăn nụ xa cái mình đài thơ nó khăn ông tê sana đi nơi khăn ông tê sana ní ta cà nà tê sana cứ ăn nụ xa xa nạ prê mốc ta bị priên bà đài ai ăn nụ xa xa nạ nâng đó là cái đề xe công ao dưới miên xa nạ nâng đạ toàn là thiệt là lươn nó ăn nụ xa màu bị ăn nụ xa nạ nâng cứ tê sana xa đánh bà đó là bị priên bà đài nâng hai hay ăn nụ xa cái thơ bê ná cái thơ bị tay xì cái đây ăn nâng bàn cái miên ăn nụ xa vì pro này khăn ông sẽ cái đây phải chóp cái miếng cái thà bay tì muối cứ sẽ cái đây bằng chóp đi sẽ cái đây xong này thán tì pí át tà nào mà tệ cà dùl khơi như là bọc lũ nâng tì bay à nụ xa âm piêu niêu ở kê prân này bạc chưa sẽ đạp đài khăn ông sầm nè nông bàn miên à nụ xa rứ có cái trong bàn mỹ kia prân này bạc âm pi thân nạc đặc nôm rư có âm phi côn sà tra cha sát sa na môi đại kê mật ban sầm đánh chia xa thi ra nạ
nâng bàn kế thơm sống ăn ổn xa đó thọ tê xa nà nâng cứ bài ăn ổn xa đây tê xa đạp đang bị đau là hôn mà đó chóp nơi cầm quy vì này bày đó nâng hai chế ăn ổn xa xa nạ nông nâng bè mô thả bị phiên và đáy cứ thọ tê xa nà chẳng thọ tê xa nà rư bị phiên và đáy sắp tài thọ sắp tài vị này đài sông giáo nơi bà bút đồng ra một rụng kia bằng phư sẽ cái đấy đài cầm băng chẳng ít ai nghe dù nâng bàn hai tha anu xa xa ná anu xa rư thọ tê xa ná nâng nâng sông cháu bà kênh miên bà man bà nè bà kênh bà mạ hà rây à ca sọp sống tiên bà mê ta chrìp thân tê bò bật bà sông đò chùm ràng robeb វរៈនៃការសង្ឃាយនីព្រះវិន័យក៏ដល់ពេលនឹងបញ្ចប់ទៅហើយហើយខ្ញុំប្រកាសរណាសូមថ្លែងញោមអរប្រគុណយ៉ាងច្រើនដល់ព្រះមហាឧបលីដែលបានចំណាយពេលវេលាបកស្រាយរាល់អត្ថន័យខ្លឹមសារក្នុងព្រះវិន័យនេះដល់ក្បោះក្បាយដែលខ្ញុំប្រកាសរណា ប្រើពាក្យថានុសាសនឹងតាមពិតទៅខ្ញុំកណានៅវាតល់ច្រកចង់និយាយថាអញ្ចែជួនកាលអ្វីដែលអាត្មាសួរនឹងទៅតាមចំណេះដឹងអាត្មាប៉ុន្តែលោកអ្នកឆ្លើយនឹងលោកមានធម៌កន្លែងពិសេសមួយដែលចង់ផ្ដាំផ្ញើឬចង់ប្រាប់ញោមញាតិប៉ុន្តែអាត្មាសួរនឹងវាអត់ចង់ទៅណោះ ជួនកាលមានគេឆ្ងល់កន្លែងផ្សេងមួយឬក៏លោកចង់បង្ហាញកន្លែងណាមួយវាអត់ចង់មកកន្លែងនោះអញ្ចឹងចង់ប្រាប់ថាឲ្យសម្ដែងកន្លែងនោះឲ្យដល់មិនដឹងថាម៉េចក៏យកពាក្យអនុសាសន៍នឹងមកថាទៅមានន័យថាគេលោកប្រគុណម្ចាស់មានអីចង់ផ្ដាំផ្ញើអីផ្សេងពីសំណួរហ្នឹងក្រៅពីសំណួរហ្នឹងសូមបញ្ចេញតាមព្រះយោបល់ប៉ុន្តែសរុបសេចក្តីមកគឺគ្រប់គ្រាន់ពេញបរិបូរហើយហើយវាថែមទាំង មានអត្តន័យខ្លឹមសារគួរឲ្យត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់យកបានអាចថតអាចយកទៅផ្សព្វផ្សាយបានទូទៅហើយមិនមែនចេះតែថាក្រៅគម្ពីរដីកានោះទេបេតកៈបច្ឆាវសានេក៏លុះចប់នៅព្រះវិន័យ៣ដកនេះកាលណាហើយព្រះភិក្ខុសង្ឃដែលគង់ក្នុងហត្តបាសចំនុំសង្ឃទាំង៥០០អង្គក៏សូត្រឡើងទៀងផ្ទាត់ នៅព្រះវិន័យនោះឲ្យព្រមព្រមគ្នាឡើងក្នុងទីនេះមានព្រះនេកថែទាំង៤អង្គជាអ្នកស្វាតស៊ីនៅបតព្រះវិន័យតាមបែបបុរាណាចារ្យបានចងក្រងទុកដូច្នេះសូមរតនីប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះនេកថែទាំង៤អង្គបញ្ចេញព្រះសូសៀងស្នៀងពវេចាជាបតព្រះវិន័យតាមបែបនោះឲ្យព្រមព្រមព្រមព្រមគ្នាព្រមព្រមព្រះអង្គ ដើម្បីចែកជូនយាយតាជាទីសណ្ដាប់ដូចតទៅសូមរតនានិមន្ត